welcome to my channel. Kan kemarin aku udah janji tuh bikin slime sama temen aku. Nah ini teman aku nih namanya. Hai, nama aku Sheryl. Oke. Kita mau bikin slime yang bening. Oke. Bahan-bahannya ada lem fox 1, 2, 3, 4, 5, 6. Terus lem ini ada lem fox, lem beningnya 2, dan juga ada slime activator. Ini glitter nih. Dan ini sendoknya. Ini ada sendoknya, ada 2. Ya buat slime. Ya. Apa kebanyakan? Gak apa-apa ya. Apa-apa, belum bisa beli lagi. Itu kebanyakan. Pelan-pelan makanya. Iyalah. Enggak. Kalau enggak langsung tumpah semuanya deh. Kayak aku. Sama tuh dikit tapi. Oh my god, itu udah jadi sekalian nih teman-teman. Ini lengket tahu. Enggak loh, lebih lengketan yang tadi. Slime-nya yang tadi. Ini lebih lengket tahu. Jadi kayak gini loh. Ini jadi silver. Kamu silver kayak orange gitu. Ini bisa stretchy. Oh my god. Oh my god. Look at this. Jangan dicampur. Wah. Kamu kayaknya butuh lagi deh. Ih, suaranya ini berarti bagus. Iya tahu. Kalau suaranya kencang. Tuh, suaranya kencang loh. Aku udah nggak mau lengket. Dia di tempatnya nggak? Yang tempatnya kayak yang tadi. Ini tuh pas dipencet itu kayak squish. Coba-cobain deh. Oh, agak lengket sih punyamu. Punyaku enggak loh. Oh, kamu harus diaduk. Dikasih glitternya udah banyak kan? Nah, aku suka banget guys, aku suka banget. Ada glitternya kelihatan. Teman, jangan lupa like, comment, share, dan juga subscribe dan pencet bel notifikasi. Oke, bye-bye. Wassalamualaikum. Wih, ini dia slime. Enak loh, kayak jadi cuma. Bye-bye.